Kula zintumwa malungane. Kula zintumwa malungane. Kuna Mbanza Kongo. Kimalongi kalongele kuna Mbanza Kongo. Kadi ya mabanga ma muntu muntu. Tololo babu ipinamene kuna Mbanza Kongo. Kadi ya mabanga ma muntu. Ye nza yawonsono va moko maku. Kumveni yo. Wakembesela fwa fwa, bieti kwa muswa. Ye nza yawonsono va moko maku mveni yo. Dibundu ye luyalu bia biole twadisa. Bifwa bia ntoto mpe va moko maku mveni yo. Wakembesela fwa fwa, bieti kwa muswa. Na yaku ya mwanda velela, bonso kina lomba, ikuvana kio, umvene ntinu mpe bonso kina lomba, ikuvana kio, umvene ntinu mpe ufwete yale nza yayo. Efidise milongi mu nsi zawonsono. Umvene ntinu mpe ufwete yale nza yayo. Efidise milongi mu nsi zawonsono. Okukwalekela o Makongo. Okukwalekela o Makongo. Tuka ku Nsundi nate ku Mbamba, Lwangu, Lemba, Mulaza, Mpangala, Kongo i muna Kongo. Tuka ku Mbwetete ya Kakongo, Kongo dieto dia Ne Lukengo, Kongo dieto dia Ne Kongo Nimi, Ne Nsaku, Ne Mpanzu, Yaya Nzinga, yalangwa kwa makuku matatu, makuku matatu malambe Kongo, okukwalekela o Makongo. Kongo diatusisila bakulu, Kongo tadika basemba nsinga, Kongo i muna Kongo. Kenzoka Kongo wakenzola nza, sala wayala, wayala sanda, va ntandu, va ntandu, ka mu nsi ko, tobola nkosi, tobola ngoya, Kongo i muna Kongo, Kongo i muna Kongo, Kongo i muna Kongo. Tumuka mu mvita yayi, salasana ye makesa maku. Ria. Ya. Ria. Ya. Mu bula bikamba bieti kuna tantu mu nzila Kongo. Mu bula bikamba bieti kuna tantu mu nzila Kongo. Tweti nwana muna mvita yi wasila, mvita nkulusulu muna Kongo dia mvimba, sikimisa mitima miawonso ku Kongo. Wiza, o Mfumu a ndungunu, nge Mfumu a ndungunu wadunguka mu mvita, do wiza sasana ye makesa maku, mu ngiza kunata ngitingila ku Kongo. Wiza, o Mfumu a ndungunu, kinkole kiakotiswa Kongo kiza mani, nkaku zaku kuna ntantu kiza katula, tala mbweti teliselo kwa ku Kongo. Wiza, o Mfumu a ndungunu. Ingeta. Tweti nwana muna mvita yi wasila, mvita nkulusulu muna Kongo dia mvimba, sikimisa mitima miawonso ku Kongo. Wiza, o Mfumu a ndungunu, nge Mfumu a ndungunu wadunguka mu mvita, do wiza sasana ye makesa maku, mu ngiza kunata ngitingila ku Kongo. Wiza, o Mfumu a ndungunu, kinkole kiakotiswa Kongo kiza mani, nkaku zaku kuna ntantu kiza katula, tala mbweti teliselo kwa ku Kongo. Wiza, o Mfumu a ndungunu. Ingeta. Tweti nwana muna mvita yi wasila, mvita nkulusulu muna Kongo dia mvimba, sikimisa mitima miawonso ku Kongo. Wiza, o Mfumu a ndungunu, nge Mfumu a ndungunu wadunguka mu mvita, do wiza sasana ye makesa maku, mu ngiza kunata ngitingila ku Kongo. Wiza, o Mfumu a ndungunu, kinkole kiakotiswa Kongo kiza mani, nkaku zaku kuna ntantu kiza katula, tala mbweti teliselo kwa ku Kongo. Wiza, o Mfumu a ndungunu. Ingeta, kibobo, kibobo. Kinlongo kina yaku kia mwanda velela. Dibundu ye luyalu bia biole twadisa, difwa dia ntoto mpe va moko maku mveni yo. Bakembesela fwa fwa dieti kwa muswa. E nza yawonsono va moko maku mveni yo. Dibundu ye luyalu bia biole twadisa, difwa dia ntoto mpe va moko maku mveni yo. Bakembesela fwa fwa dieti kwa muswa. Kilombo kiena yaku kia mwanda velela, kia kionso ki ulomba si yakuvana kio. Mvene ntinu mpe ufwete yale nza yayo. Ifidise milongi mu nsi zawonsono. Mvene ntinu mpe ufwete yale nza yayo. Ifidise milongi mu nsi zawonsono. Kilombo kiena yaku kia mwanda velela, kia kionso ki ulomba si yakuvana kio. Mvene ntinu mpe ufwete yale nza yayo. Ifidise milongi mu nsi zawonsono. Mvene ntinu mpe ufwete yale nza yayo. Ifidise milongi mu nsi zawonsono. Yimbila i sambila nkumbu tatu. I dina chorale ina telama, yimbila nkunga Bamayala ku Kongo beti vumvula nlongi a Kongo, ubasonga nzila. Na mvwilu zandi, ye kimuntu kiandi nkutu mpe. Dionso dionso kanda dia bantu, dialembwa tanina ndinga andi, lusalu lwandi, son économie, kimvwama kiandi, mais si kayibwa kio. Ye kituka boyi dia makanda makama bantu, kimantinu kia makanda makama bantu, kinati nkutu kia makanda makama bantu, kifwafwala kia muntu va ntadisi ya makanda makama bantu. Nza yayi ka ifwilanga kiadi, muntu walebakana ko, muntu walebakana tumukosone, tuviokele. Nza ka ifwilanga kiadi kwa bantu balebakana ko. Mu vilakila kwa bakulu beno bawu vo: Wakala muntu kala nkosi, kukala ni dimeme ko, kabidi kudia kwa na mfwenge. Nsinsani va kati kwa makanda ma bantu. Ye tulenda dio vova, kondwa ka kukivuna, vo nsinsani i kitunti kia ntete, kitunti le moteur, nsinsani i kitunti kia ntete kinatanga makanda ku ntwala mu nza yayi. Bamindele bau na bau nsinsani. Ba Asiatique, batundu bau na bau nsinsani. Bandombe bau na bau nsinsani. Bamindele bandombe nsinsani. Bamindele batundu nsinsani. Nsinsani yena mu nza. Dionso kanda dina lembwa kukitanina, tanina ndinga andi, ntoto miandi, mvwilu zandi, ye kimuntu kiandi nkutu mpe, si kavidisa bio, ye kitwa ngamba ya makanda makama bantu. Nsinsani mu ndongokolo. I kubakotisila kikono mu nsi yayi, ni baluvana kikono kia fioti, ye bankaka 100 mu 100, beno 30 mu 100. Nsinsani mu munkita, bu twabaka kimpwanza, i beto kaka Bakongo twakele dumanga mu nsi yayi. Dokolo, Nkongo. Lusakivana, Nkongo. Ndombasi Kongo, Nkongo. Pwela Bindele, Nkongo. Mikalukidi, Nkongo. Siluvangi, beto twakele dumanga mu nsi yayi. Ye makanda mamo meti kulusakana na wunu, makele vovanga mu beno, vo Mukongo mundele. Kadi nsi yayi, ba Belges batunga yo avec des ouvriers Bakongo. Ba Belges batunga nsi yayi avec des ouvriers Bakongo. Nsinsani mu munkita, ni twakala bantete, bwabu twavutulu ku nima. Nsinsani mu ndongokolo, ni twakala bantete, bwabu twavutukidi ku nima. Nsinsani mu Kikongo, kia wakele sala ku Kimpese, mu ndongokolo, Kikongo kiavutukisi ku nima. Nsinsani mu kimayala, mu 59, beto abako, ni twabaka mpangi eto Mbuta Kasa-Vubu, Nsolo Buzayiza, ni twambieka kakituka ntwazi ya nsi yayi. Nsinsani, ni twabaka ndungunu. Bwabu banani beti yala nsi yayi? Bantu babo, sauf Bakongo. Nsinsani mu nsamu miamio mu nza yayi. Le cousin Bakana Pierre, bu kayenda ku Matadi en 63. Yamulanda kuna. 66, 66. Yenda kumutala. Buna yabwana mu nzila mo yayenda mavata ma Bakongo. Buna yamona kwaku kwa bampangu bifwetete bia nzo zizinganga mpangi zazame mono Nkongo wa nzitusu. Zinzo kwaku ku nsanga mpaka za bangulu. Yatatamana tala mu lukalu, mu train mu yakala. Twalwaka ku Mbanza Ngungu, bifwetete bia nzo. Twalwaka ku Kimpese, bifwetete bia nzo. Twalwaka ku Songololo, bifwetete bia nzo. Tulweke ku Matadi. Buna ngizi mona vo ko, vo nzo zimbwene mu nzila, i zena mu nzila mu lutilanga bantu, zozo nga zifweti kala za ntoko, mu songa kwa bantu balutanga vutu vwiri. Mboki bwabu, nzo zozo zilembolo mona zena ku kati kwa kizunga bwe zenina. Mavata meno mamonsono mena ku Bakongo, mpaka za bangulu. Nsinsani yena mu nza. Kongo bu dina kuluka, je débloquerai un montant ya mbongo. On va prendre 50 personnes par kilasi. 50 ku Cabinda, 50 ku Lukula, 50, 50, 50. Ina kulufutila zimbongo. Lwenda lwatala kweno, lwamona ku Chine mavata. Lwenda lwatala ku Israël mavata. Lwenda lwatala ku Mputu mavata. Lwenda lwatala mu nza ya mvimba. Kidi vo lwavutukisa ye ngindu za mpa, vo beto mu mpaka za bangulu, tulekanga mu nsi yayi. Oh. Mpaka za bangulu. Mais luzangudi encore. Parce que vo lweki mu nsi za nkaka za Mputu, nzo zilekanga ni bulu ziviokele, zilulekanga beno kwaku. Buna ça fait 60 ans tukala bakila kimpwanza, kia kisalu kwandi lutusalanga. Kadi lwabaka kimpwanza kidi vo lwatunga nsi eno beno kibeni. Mimvu 60 mia kimpwanza, biabio bieti bonzomoka, Manianga meti fwa, kwa konsono kweti fwa, ba Manianga beti mana tina ku Manianga, ikwiza ku Kimpese. Kimpese ntoto wa Bakongo, ni Manianga mena ma ntoko beni, kia bela betina ku Manianga. Nsatu zame, i mu bonga zintwenia 50 mu konso kizunga, bazieta ku Chine, bazieta ku Amérique, bazieta nza ya mvimba, kidi vo bamona bonso nza, nsi za nkaka zeti tungila nsi zau. Yabonga maduki ma Bakongo, 50 ku Manianga, 50 ku Mayombe, 50 ku Nseke Mbanza, 50, 50, 50, 50, bazieta mu nza ya mvimba ba maduki bobo, batala bonso makanda mankaka meti tungila nzo zau, ye bazaya dio, ku bau, kwau kindoki kiau kialoka bana bankazi. E bankaka mu zangu ka bena, nsinsani yena mu nza. Buna nsinsani meme mu mavata. Nani lutidi ye mavata ma ntoko mu nsi andi? Nsinsani. Nsinsani mu biamvu. Nani lutidi ye biamvu bia ntoko mu nsi andi? Nsinsani mu nsamu wa biamvu. Nsinsani va kati kwa zimbanza. Nani lutidi? Ba Arabe mbanza batungidi kuna ku nsi au, Dubai. Zeye bakele tunga. Bakele tunga bawu vo: Quel est le gratte-ciel le plus long du monde? Lomba kwa ba ingénieur batuzayisa, benda batala ku Russie, benda batala ku États-Unis, benda batala mu nza ya mvimba, le gratte-ciel le plus long. Bamweni vo, le gratte-ciel le plus long mesure autant de mètres ku États-Unis yena. Ba Arabes, vo beto ku Dubaï, vous allez construire un gratte-ciel qui va dépasser celui des États-Unis de 100 mètres. Nsinsani. Bwabu se lwenda ku Dubaï lwatala. Ka batungidi yo kitungi, kitungi ko. Kitunti, le moteur, kia baneti mu nsamu mio mio, i mbakusulu wau, vo nsinsani yena mu nza, zimbanza za ntoko zeto ka batunganga zo kitungi kitungi ko. I ku nsi a nsinsani zola kala wa ntete, bwabu beto Dubaï, e bu ina kadila, e bu ina kadila, e bu ina kadila. Kidi vo twavioka bisi Amerika, twavioka bisi Chine, twavioka bisi Allemagne, twavioka babonsono. Bakulu ba Mwela Kongo bawu vo ngudi tatu zabuta kimvwama. Ngudi zozo i yaya mavangilu. Vanga, c'est fabriquer. Mavangilu, c'est la fabrique, c'est les industries. Yaya mavangilu, madame l'industrie. Ngudi ya nzole nkumbu andi Yaya Mpatu. Madame le champ, madame l'agriculture. E ngudi ya ntatu nkumbu andi Yaya Munkita, madame le commerce. Bau vo ngudi tatu zabuta kimvwama. Buna ba Manianga, bo bakubanga, bakunanga madezo ku Nkundi, vo mabweki zi camion, zi camion zitomboka kwaku. Una tala ku Gambela bantu betanga mbongo zazingi na zingi. Mais mbongo zo ko zitukidi, ba Manianga bizi teka madezo, mbongo. Una losa disu kuna ku Gambela, beti tanga mbongo. Mais mbongo zo ko zitukidi, mais mafuta bizi teka. Yaya Mpatu, mbongo. Una losa disu kuna, beti tanga mbongo zazingi na, mais mbongo zi beti tanga ko zitukidi, mais nguba batekele. Yaya Mpatu, mbongo. Beti tanga mbongo zazingi na zingi, mais fufu batekele. Ngudi zitatu zabuta kimvwama. Vo Bakongo bana vanga zimpatu, zimpatu za Bakongo. Beno kusala zimpatu mu zinsengo. Alors que les anges de l'intelligence bakulumuni ngangu za ngitukulu, bayeno beti vanga bifuntilu, bifuntilu, les tracteurs, bayeno beti vanga bifuntilu. Beno te wunu kiaki, korokoto, korokoto, mu nsengo, beti sala zimpatu. Bayeno bifuntilu bia mpila mu mpila beti sala, mu sala zimpatu zau, beno ye bitanzi, kwakala, kwakala, kweketi kwenda ku mfinda, nsoni lweti kumvana. Buna mfumu za luyedi, 60 ans d'indépendance, salu kiau nki? Bakulu ba Mwela Kongo bau vo, Kikongo keti vila, lusansu lweti vila, munkita weti vila, biabio bieti vila ku Kongo. Ti ba mayala ba Kongo salu kiau nki? Buna lumweni vo, diena dia kedika vo Yaya Mpatu, kimvwama kabutanga. Kadi bu luvwendi buna beno babonso lufweti dia. Bi ludianga Yaya Mpatu usalanga bio. Lwadia madezo Yaya Mpatu. Lwadia mfumbwa Yaya Mpatu. Lwadia nguba Yaya Mpatu. Yaya Mpatu umosi mu ngudi tatu zabuta kimvwama. Izolele songa vo, vo tuna nata Bakongo mu nzila yoyo, tuna kubasumbila bifuntilu, basala zimpatu, mbongo zazingi zina kota. Ngudi ya nzole yabuta kimvwama nkumbu andi Yaya Mavangilu. Kuvanga. Mavangilu, les fabriques, les industries. Oh, ambe va biandu luvwendi. Muntu avanga bio. Sumba lwasumbidi biandu bio, mbongo katengi. Ambe meza, mina yenu kwaku ko. Sumba lwasumba mo, mbongo katengi. Ambe zi fenêtre atudi mu nzo yoyo, ndiona wasala zo, mbongo kabeki. Ambe mavitu zi porte, wasala mo, mbongo kabeki. Oh. Muntu wa matokelo ziyetelanga mu malu ye nkento ame. Ku diambu ntangu andi. Bwabu tuvwidi makumbi. Matu asumbidi. Mais ndiona wasala mo, mbongo kabeki. Biabio, ba maçon beti tunga, mais mbongo beti baka. Yaya Mavangilu. Buna tuzeyi vo, vo tuneti Bakongo e sikimisa mpeve ya kimvangi, l'intelligence divine, mpeve ya kimvangi mu bawu, si babaka zimbongo zazingi. Ngudi ya ntatu ibutanga kimvwama, Yaya Munkita. Oh. Ya Lubondo, kasidi kwandi mpatu ko. Kavengi kwandi kiandu ko. Kansi wele sumba wax hollandais ku Hollande. Wele zo teka Congo Brazzaville, tengi mbongo. Wele zo teka kuna, tengi mbongo. Wele teka kuna, tengi mbongo. Wele teka kuna, tengi mbongo. Buna vena ye bantu, ka bakunanga zimpatu ko, ka bavanganga bima ko, mais salu kiau, sumba bimeni saluka, kudikila finduta, kwenda teka, mbongo zitangulu, ngudi tatu zabuta kimvwama. Ça fait mimvu 60, tuka lwabakila kimpwanza. Nki lumeni vanga ye ngudi zozi tatu mu kati kwa Kongo? Mimvu 60 mia kimpwanza. Mfumu zeti ku luyala, una kwenda tala zi compte bancaire zau. Ce sont des milliards de dollars. Una kwenda tala ku zunga kiau, ka kwena kima ko. Bakimasi bafwidi, building zi batusisidi, ka tumweni zo ko. Ndeke zi basidi sumba, ka tumweni zo ko. Bi bakala na hinini, vo bau ni mintwadi si mia Bakongo, mimvu 60 Bakongo ku nima. Mbuta Mbenza Tubi wanunini. Ndeke zi kasumbidi ka tumweni zo ko. Nzo zi kasidi tungisa ka tumweni zo ko. Mimvu 60 mia kimpwanza. Nki lwavengi yaya mpatu? Lwawizene yandi. Lwavengi nsinsani mu kimpatu ye makanda makamba bantu mu nza yayi. Kidi vo beno lwakala bantete. Ma lwavengi. Zinsengo, bitanzi ku mfinda. Mu tandu diaka kia zinsengo twena, kia bitanzi, evo bifundilu. Oh. Lwawizana yaya mavangilu. Lwavengi biandu ntondele. Lwavengi zi armoire ntondele. Kansi kuna kwandi lwasukini, makumbi ka lwasedi mo ko, zindeke ka lwasedi zo ko, bayeno, yaya mavangilu, lwenda tala mu nza ya mvimba, zindeke, zindongiki, des ordinateurs, bivovelo bia mpila mu mpila, binatakana, des portables. Bayeno mu sala bena. Kiaki kivaikidi, kiaki kivaikidi. Beno, bizengi bia bantu. Des spécialistes du prêt-à-porter fabriqué par les autres. Lwenda lwatala zi comptes bancaires za bantu babo baluyedi, ils ont des milliards, le peuple par terre. Mu nsinsani a zimpatu, beno ku nima. Mu nsinsani a mavangilu, beno ku nima. Mu nsinsani mu munkita, beno ku nima. Il y a maintenant le réchauffement de la planète Terre. Vo lutengi notre livre sacré, kapu kimosi kina mu Makongo, mu twavova vo: nitu a mundele i nitu a kiozi. Nitu a bandombe i nitu a tiya. Mpila za ntoto, la planète Terre, si yabaka tiya, e tandu kia bandombe kilweki. Parce que nitu zozo zilweti banzila vo za mbote, si zayantika baka ma cancer za ngolo beni, de peau, à cause du réchauffement de la planète Terre. Et c'est le corps de la race noire qui va résister à ce réchauffement. E mu bila kiokio, tuka bu twakala bafioti, nkento mosi mpeve na yandi mundele ku Canada, yandi vo: Tubokileno bandombe babingi ku Canada, biza bakwelana ye mindele, comme ça la peau sera un peu mitigée, parce que kuna ntwala, et le Canada ne fait que recevoir. Tuka bu yakala mu classe, kuna beti baka bantu, beti kwenda ku Canada, bakwela, bakwela. Bwabu États-Unis, nki vo Bindo kasedi wayele ku États-Unis? Est-ce que ma luzeyi, bila nki beti kwenda ku États-Unis? Parce que bazeyi vo tandu kia bandombe kilweki. La peau noire va plus résister au réchauffement de la planète que d'autres peaux. Donc il faut tenter de métisser nitu za bantu. Oh! Bibulu twilanga. Talusu binkombo nkombo kaka bia fioti bina yandi. Mboki nkombo za mbuta Nzuzi za nene beni. Oh! Mbuta Nzuzi bu kana kuna tala mbuta Lusu, fwidi kwandi tu se vo: Ah, nge mbuta Lusu. Yandi parc ya binkombo nkombo kaka bia fioti. Te, wi, watala za zame. Oh, kwa mbuta Lusu ngangu mpe mpasi kakalanga. Kana mona tala yandi. Oh. Ba mono mfweti sumba kwa mbuta Nzuzi nkombo zole, imosi ya nkento, imosi ya mbakala. Bu kana sala zo sumba, neti zo ku ferme ya yandi. Yandi kizo tesa bizumba Ye nkombo zazandi za ntima telema kufi. Nkombo zina butuka, ils vont avoir une grandeur. Mais nsinsani va kati kwa makanda ma bantu, bankaka bu bizi kulutala, aba mana beti vanga beto, vo tufweti kubaviokila. Beno. Ku Gambela kaka lukwendanga. Nukwenda sumba, bio bika bikula sumba. Kitu shunu Gambela, nukwenda sumba, bikwenda sumba ku Gambela. La planète Terre est en train de se réchauffer. Bu twatuka ku twatuka ku Iseli. Mu nsi ya Ngipiti ya Kanana, bu twayiza kwaku, mfinda za nene zakala mu nsi yayi. Ku Mongo Luwala ku twatuka ye mbuta Mantezolo. Yandi wena mu chefferie ya Kingoyi. Tembi sangatu. Mono ku Munkaka. Mais Munkaka ku ntama bakele ko bokila ku Mongo Luwala ku Kalomba Mpanda. Parce que ku kakala na piu avec des grandes forêts. Nsuku Malombo, mais c'était une forêt sacrée. Kele kalanga bisimbi. Minti miakala kuna tala bunene. Bwabu na kwenda kuna mahe na mahe. Mais kwa konsono mahe na mahe. Oh. Mpangi za Talusu, mpangi zame, puisque Bakongo bena. Mpangi za Talusu. Bu kasungamane mu nsuka, una meso a kwatu kwatu. Minti keti kwenda sweka zenga kayoka makala. Buna minti mimanisi, mu zenga bena makala, mfinda zimanisi, nseke na nseke. Mais beto tuzeyi. Vo landila nseke yoyo, nsi ya nkatu ina kwiza. Il y a d'abord la forêt, après la savane, la désertification continue, ça devient désert. Buna nsi za nkaka beti kakidila kidi vo nsi ya nkatu ka ina kwiza ko. Beno, ya kima kimosi. Banani kwandi beti kuluyala? Est-ce que bena ye mintu? Evo ka bena ye mintu ko, mimvu 60 beti kuluyala, bonso bobo bo. Nsi za nkaka beti kuna mfinda za mpa, des forêts artificielles. Ku Mayombe kukele mfinda za nene, naturel, tuzengele minti, tukuni za nkaka. Non, beno makala kaka, zenga, yoka makala, inga itelamene, inga yeti vana nzaziki, kidi vo lwasadila yo, beno te wa makala kala kinusadila. Banani beti kuluyala? Mono nzolele kubamona, yatala kwami mfumu zeno zilusanisinanga. Oh. Mono nzolele yalufutila bitike lwazieta lwenda tala nsi za nkaka. Et si lwamona zi autoroute de 60 mètres de large, à peu près nate ku nzo yo autoroute yimosi, za ntoko beni, nzila nana, voiture ziya zeti kwenda, ziya zitombuka, autoroute za ngitukulu. Beno mimvu 60 mia kimpwanza. Mwa finzila, fiofio, ni fina kalukwenda ku Matadi. Nsinsani mu zinzila, nki lwavengi mu nsinsani yoyo? Lumbu ki twayenda ku Luozi, nkumbu ya ntete. Parce que, bon, ntete kuzaya beto, yandi bisi Mongo Luwala. Donc, nous sommes plus près de la frontière du Congo-Brazzaville que kwiza ku Luozi. Il est donc plus facile beto kulumuka Congo-Brazzaville, tubaka train nate va Brazzaville, tusabuki. Que twasa traverser Manianga mamonso nate ku Nzadi. Buna la première fois nkumbu ya ntete yalwaka ku Luozi, yafila mbuta Kunzi ya Lubondo bena bakubika nzila ame, avant ngenda kuna. Bu twasabuka Nzadi, bu bantula mu kumbi. Ah, ntima bisi mazulu bamvana ka monanga wonga, omene mbe kuya mona wonga. Bantula mu kumbi, mboki mbweni fi kiamvu. Fia fioti, ye mona. E kuna si tala maza, kuna si mona, yamana sotuka kwaku. Kedi kasi yafwa, fi kiamvu, kiamvu, va Luozi, lwenda lwatala mu nsi za nkaka biamvu bia nene, makumbi maya meti luta va kiamvu, yo matanu meti. Binu, ku Luozi. Mais nzolele lwenda lwatala ku Luozi, kedi ka fi kiamvu, kiamvu, fiamvana wonga. Bakulu beno bavo diela muntu naku. Bakulu beno bavo nzo ya ntoko, ti mu ya nkaka batanginina. Parce que bisi mazulu bameni kulumuna ngangu, bakulumuna nzo kwa muntu, ka bana vutuka kulumuna mpamba mu nge ko. Wenda sosa kwa yandi bakulumuna, c'est tout. Nous avons montré comment fabriquer le médicament contre le sida, c'est terminé. Les autres, qu'ils aillent apprendre chez nous. Bwabu binu. Tukola bakila kimpwanza. Oh, twe ba Manianga, salu ba Manianga bayandukanga mu yimbila. Hymne zole zikalanga ya ku Manianga. Mu hymne ya ntete bavo, a beto ku Manianga ku zowa bweto bayuku yaya. 60 ans d'indépendance, lwele lwatala kiamvu ki basabukilanga ba Manianga ku Luozi. Kiamvu kia nsoni, kiamvu kia kiadi, kiamvu kia mvana wonga. Ça fait kaningana ko, mana ningana sotokene. Nsi za nkaka, biamvu biani ni ka beti kiba ko, beti lundumuka ye vitesse ya yonso, parce que kiamvu kena ni kwandi kena. 60 ans d'indépendance, donc ba Manianga, luta kaka va kiamvu kiokio kio. Hymne national ikalanga ya ku Manianga. Oh, ba Manianga bayimbilanga yo. Oh, bambuta basangana vo ya basimbidi, ça fait mpasi beni. Ti beto ku Manianga buzoba bweto bayuku yaya. Oh. Kansi mono yo mbuta Mantezolo. Beto hymne national ya nkaka ikalanga yo ku Mongo Luala. Ti beto ku Mongo Luala kikesa kieto kia yuku yaya. Allez Manianga bamonso basi beti na, beto ku Manianga buzoba bweto bayuku, beto ku Mongo Luala kikesa kieto kia yuku. Mais kiuvu ngieti kuludia. Est-ce que batedi mameni vanga nsi za nkaka mu nsamu kaka utadidi biamvu? Mu nsi nsani yo yavanga biamvu mu kati kwa nsi, beno bantete lwena, evo basimunina. Nsi zazingi bwabu zeti kuna mfinda za mpa. Beno makala kaka, zenga minti, mu vanga makala. Baluveni courant électrique, mu woma binkuti, mu lamba, mu vanga mamonsono, kidi vo ka luna zengela kaka minti ko, nate unu kiaki, camion kwa za makala, se tuka ku Lukaya. Nsinsani mbuli salu. Kadi bu tusedi luyalu, buna luyalu fweti sala, kidi vo bakondo salu, les chômeurs bakondo salu. Ka bana kala babingi mu nsi ko. Ça veut, nsi za nkaka, si wadimba vo, mu ngonda sambanu za mvu wawu, 230 mafunda ma bisalu bia mpa twasadisi. Donc, 230 000 chômeurs babeki bisalu. Nsinsani, mu diambu dia zola manisa kikondo salu, le chômage, mu kati kwa nsi. Mu nsinsani yoyo, beno bantete lwena evo bazimunina. Kinshasa kia mvimba, presque des chômeurs. Mais ku nsi za nkaka, vanga bisalu bina baka bantu baku, ça fait partie ya zi critères zi balombanga kwa luyalu. Bisalu bi kwa meni vanga, bi waveni kwa bantu baku. Ntangu yo tufweti zaya kikwa twena. Oh, mais il y a beaucoup d'États en Europe, c'est 2 millions seulement d'habitants. Il y a beaucoup d'États en Europe, 5 millions d'habitants. Pour le moment, nous sommes au Kongo Central, environ 5 millions d'habitants. Mais c'est plein de chômeurs. Mboki Allemagne avec 80 millions d'habitants, Mu sala kena, mu sivikisa bantu kena. Sinsani, Allemagne, wa ntete, wa ntete, wa ntete. Mais beno ki lutila beno? Bizunga 12 bia Kongo dia Kati: Cabinda, Lukula, Mayombe, Manianga, Matadi, Madimba, Kasangulu, Kimvula, Kwamouth ye bonso bobo. Est-ce que lwakunini zimfinda mu ntoto miomo za mpa? Kadi bu tweti losa meso, lweti kwenda sosi kuna mwa mfinda, lwazenga minti, kivo lwavanga makala. Lwakunini mfinda mu ntoto miomio? Kani. Lwatungisi nzila za ntoko mu ntoto miomio? Kani. Nani ona polisi portable yandi kafukama vana? Ikulu zayisa dio. Ke mono mvita yaneti mu nza. Ke neti yenge kia bifwafwala bia bantu. Ça fait mal au mana, you quoi, je m'en fous. Je vous impose la loi divine. Mono kwelele nkento ame. Tufwendi ye nkento ame. So tutele bizuma ko. Bila ngi fweti mona nsoni bizuma babikanga bu tutele bizuma ye nkento ame. Tata Nzambi wasala bio. Vo mu buta mwana lufweti ta bizuma. Tutele bizuma ye nkento ame. Ya, nkento ame veni menga, mono mpe mveni menga, mwana butukidi. Mwana bu una butuka, wamana kwenda ku Bakongo. Ti biso, bana bakena kaka epa mama. Ndunda buzengi, ndunda buzengi, ndunda buzengi. Mono ye nkento ame tuvengi compagnie. Nkento ani veni capital ya yandi, mono mveni ya yame, bwabu tuyandi kivanga zi voiture mu compagnie, voiture za madame, ka za zame ko. Ndunda buzengi, me bulukidwanga na hinini, ça fait, ngwa nkazi. Est-ce que nkento kondolo bakala lenda buta mwana? Kani. E me bila nki nkento bu kana sangana ye bakala, bakala veni menga, nkento veni menga, babutidi mwana, mwana wa nkento, ka wa bakala ko. Buzengi. Je m'en fous de votre matriarcat. Elle n'est pas céleste. Pourquoi nous avons instauré en Israël? Parce que les Juifs étaient matriarcat. Bila nki dans le passé, nous avons instauré le matriarcat. Buta mbongo mpe. Non, ngeye wabuta bana, buta mbongo mpe. Kadi, bu meni buta mwana, au début, miliki kana yandi kanwa, mifweti sumbwa. Zi couches zifweti sumbwa. Binkuti bifweti sumbwa. Bu kana yandi kayavula, bu kana yandi kakwenda ku school, biabio wabuta bana. Ka bakembi ko vo, ngudi awu nkazi kabuta mbongo. Ngeye wabutidi bana. Ngeye mpe fweti buta mbongo.